Tuliram Ronghang Kitching Si Aparman Kasa Long Table Tennis Kangpung. Asamia Protidin Apirang Kibarim Kuhiram Teron Arong Chewai Tango. Archim Production Ahin Pen Jangreng Pukarbi Lamarjan Mohor Kenep Kitching. Kardom Pini Adap Long Penili Samijili Hansepi Non Bertang Ton Pen Arjik Tha. Karbianglong Arlo Pregjam Anathu Kapaching Thurpona Son Thak Thaksi Kapathu Ajutang Anathuta Karbianglong Autonomous Council CM Tiliram Ronghang Kabor Ipena Joksi Pini Arni Dipu Kasa Kapathu Aklamalong Kitching Si Aparman Table Tennis Avarsai Longpon Popusi MP Horen Singbe Lam Jaipon Vosik ni phai ingkoi raket thamarni ingdeng troxer cap Karbianglong Autonomous Council amhang ke thek arni anparta Olympic arni pen pachiton dunsi Karbianglong District ahempi Dipu arong supialong kido Karbianglong Sport Association kapathu aklamalong Karbianglong Autonomous Council CM anparta kasa amaipu Tuliram Ronghang Kitching Si Aparman Table Tennis ingpu pontangno Kasa akong chunbang pangkas teron kacharipon table tennis kangpu amailong Karbianglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Alohi Sarpo Aman Pen Chitongdon Manpeng Alohi MP Horen Singbe Karbianglong Autonomous Council EM Omar Singh Tiso MSC Richard Tokbi Lapen CM Tuliram Ronghang Achar Kache Teron Piben Danglok Penangan Kasa Klembang Atunta Chitongdon Karbianglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Kabor Ipon Karbianglong Arlo Pregjam asai amo anathu kaching thurpona sonsi kapathu ajutang kapachihung lapan kapaching thursitami isipen isi kapathu avarsai Karbianglong aradaphan pipon bomlo pusi MP Horen Singbe ningjepon Lasonsi CM Tuliram Ronghang kabor ipona joksi Karbianglong aradapharman Kitching Si Table Tennis avarsai ingpupon longno Halapu Alohi Sarpo Karbianglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang lam kejaipona tengke Karbianglong Arisoe Jangatumta Football, Volleyball, Lapan Cricket Anathu Kacharli Don Chatke Kapathu Anathu Paprang Don Thekthei Puma Thaponsi Karbianglong Autonomous Council Lapan Karbianglong Sport Association Chelang Rapetsi Kapathu Ajutang Kang Thurpon Japhan Bor Ipon Bomsi Kichun Ang Thekta Chithekponong no Lasonse Dipu Arong Supialong Kapathu Avarsai Kipipon Chatke Chokchi Karbianglong Atokanu Ajota Kapathu Avarsai Piponang Jipu Mathaponsi Karbianglong District along kedo constituency ingkoi retroxy along ta kuti kep atangka panong ponsi kapathu avai kang himpon bomno Lapen kewangji aning kanang bongke kikim bom kapathu avai kanganta ingpu ponong popusi CM Tuliram Ronghang aning cepat hepon Dipupen diganta teron Karbianglong live Vosik ni phai ingkoi raket thamarni ingdeng thokebra sirkep Karbianglong Autonomous Council amhang ke thek katalon amailong longpho ahithi town committee kedeng kapangdak ponalong phuloni lapen samilangso ahithi town committee kedeng pon thegapon phuloni lapen samilangso arat CM Tuliram Ronghang aphan korbang thokapajir Ingdeng thokebra sirkep Karbianglong Autonomous Council amhang ke thek katalon amailong Alohi Sarpo Aman Pen Kachitongdon Karbianglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang ahin pen phuloni samilangso manja daithor lapen dolomara ahithi aphan Karbianglong Autonomous Council pen town committee dengpon lopu pangdakpon det pen aphi ki ongdong arat jasemet phuloni samilangso manja daithor lapen dolomara arat atumki aning arong pikpaklong Laso ang thek laki Korkanthi constituency local MEC EM Raju Tisota Pini Karbianglong Autonomous Council amhang ke thek arni katalon amai juddet penapi amithang a constituency samilangso ahithialongan chidamsi halada kedo asongjapo Jasemet Korkanthi BJP Mandal amaipu Doloi Ingti Chunbang Chandra Ingti Dunmaipu Robinson Rongpi Lems Chairman Sarsing Tokbi Lapen Samilangso Bojar Committee Asongja Tumpen Danglok Penangan ke theke dinga tumta Chitong Dunsi Ningkarong Kachipi Padopon Pen Karbianglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang aphan Kurwangthu Lapen Kachoro Pajerpon Halapu Phuloni constituency MEC Dorsing Ronghang Sitami Pini Karbianglong Autonomous Council amhang ke thek katalon amai juddet pen Ningkarong Chiputhek Thepin si amethang a constituency Phuloni Chidamsi haladak arada tumalong Chitong Dampen Phuloni Tarabasa Lapen Center Ahithi Town Committee Dengpontang Nopu Abirta
rada phan pachini damse ningkarong chipi pon rentilo Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Rong Hanga Phan Sitami Phuloni Arada Phan Kanghon Kajenso Pon Thekapot Kurwangthu Bajar Ponsi Choropon Chief Executive Honorable CM Chief Executive Member of Karbi Autonomous Council okay Tuliram Rong Hang along with that public meeting along with it also meeting along to stamelang liga do Arada Phan Penan alam Cethan dekang la somong pen la tahun alam ke silo alang lihala suta ninje tekang ke anisi abangke la samelang so abangke tahun pemanang ko la pente nili pemanji la bosan isi alang ni beta taning jido tasila soteng pen mangsi pini ani ke meani 69th council foundation dia ni messenger ni hut alang lihin pen alang li squeeze along abang so kho jitu bazar application di town paman abang so di application di pialong samelang so kan customer ni dian Allah tim Karbi Anglong lapen te anpar pe tim Karbi Anglong lapen tim Karbi Anglong chief CM Turam Hangsar phanta samelang so sona to gadin bang taun nang declare pidalam te puta kini tumenta hingaklong pen ningkang samkardom pajulo anparta Karbi Anglong District Committee Bharatiya Janata Party Anparta litum nitum maching honai 14 nong korkanthi EM Rajuti Susar kahai alang nitum samlang sorat han kanghon kajinso iklem kita machi paduk ipen pi labang song thekna paklang ipon thekapot alang li local EM Rajuti Susar handa nitum samlang so boyar committee hoi bane samlang so arat pen bane li sorgari gangbra hoi pen tame alang li tim Karbi Anglong lapen te local EM Rajuti Susar handa nitum tenu aklong bakang sam karom pajulo Dong muka pan Samsung inti lapan Phuloni pen derchuna rongpi Karbi Anglong live Non malong so dihina mo phan bertain ton panik sinang Punctual Stationery Humri damra langdamik tha Labang suwa kula dalo nanglitum kerang sora hormuan long iji Lake ason kecho hormu Nangli hemarlo kapang jangjia phan kenang sora hormu Lapen kapre ka son nanglitum lokpon iji Humri damlote nanglitum thek ilungji Lasi humri damik tha Punctual Stationery Humri damnang jadim lake Rongkhilan Dipu Manja Road Don Bosco Higher Secondary School adu Dipu Karbi Anglong Dihina mo phi puthar betar jupon thik lona Ingdeng Trokyap Rasirkyap Karbi Anglong Autonomous Council Mahangke Thekatalon Amailong Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghangpen Longpho Akimitan Committee Pangdakponsi West Karbi Anglong District Arlo Laso Aningkan Angbong Voreng Anghoi Pekpon Pupusi Ningje Kilir Seng Karbi Anglong a district nang Seng Pite Kangabangphu Ru Samson Seng Intipen Khorsing te Rangatumapan Chikimo Ponsi Pini Ingdeng Trokyap Rasirkyap Karbi Anglong Autonomous Council Mahangke Thekarni Talon Ponno COVID-19 na keso ang bong pusitami methang along rike sengar ni aman chipi ponsi to dapada bapor chikimo aja megdeng ponsi khaya po Ru Samson Sing Intipen Khorsing terang palong ni Amir Beri Arlo Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ranghang Japon Lensi Ru Samson Sing Intipen Khorsing terang akumlen along Miralek bek ponsi Milur Kaipen chikimo paduponlo Lasopi Dipu Medical College pen hospital adung Karbi Adorbar Amaipu mate Karbi Anglong District Council nang Jipu Ru Samson Sing Intia tumpen kehang kacepadugdun rapet abangpu Sarsing Teron akumlen Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang arideng pensi impupon Lasopi Karbi Anglong Autonomous Council along Deputy Alama Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Riteshing Hi arideng pen ingturpon derapi arnitili krehinia porpen radamai pi padopon
Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Riteshing Hi pen kache pahempu Rad Amai Pialong Alohi Aman pen kache tongdun MP Horan Singh De Ahin pen MLA Bang Pletum kache tongdun de raputhak Ningduk Alam Theche Paklang Ponsi Alang Lika Ningje Pona Tengki Pini Karbi Anglong Autonomous Council Mahangke Thek Arnia Sonke Alang Litum Nangche Tongdun Asonte Messenger Potlo Lapen Chelang Mimu Chorjia Potlo Pusi Ningje Marat Karbi Anglong arlo gedo Karbi pendang lok kape akhaya tung pan Kang Thur Ponji Bang Suamang Kedopen Nang keklem pinian abang ke isi kaceprek dak keteklong Andutin Karbi Anglong abang putung tame confidence pipon pen Kam keklem ke damalong tame hakia hisab enpon Lason tim Karbi Anglong under the leadership of Tuliram Ronghang Honorable Chief Executive Member within a short span of time. Karbi Anglong Atokanu Kapachin Ponjia Phan Lapen Monsam Kivan Thekjia Phan Pura Kado Kavia Tumaphan Pangrum Ponsi Team Karbi Anglong Puseng Ponno Bangso Team Karbi Anglong Pen Kedamtang Arni Arleng Kithiatum Kapale Damlong Lepina Dim Humri Damsi Kachin Thura Saitami Klempon Bomlo Pusi CM Tuliram Ronghang Ningje সেইবিলাকৰ জায়গাত প্ৰথম টিম কাৰ্বি আংলং গঠন কৰাৰ পিছত আমি সিদ্ধান্ত লৈছো ডিসিএসপি এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ লগত লৈ সকলো ডিপাৰ্টমেণ্ট অফিচাৰ্ছ লগত লৈ সাংসদ আৰু লগতে বিধায়কবিলাকৰ লগত লৈ সকলো এমইসি আৰু ইএম স্পিকাৰ ডিপুটি স্পিকাৰ লগত লৈ আমি ৰাইজৰ লগত ৰাইজৰ তাত যাব লাগে আৰু গৈ তাত অসুবিধাবিলাকক আমি আলোচনা কৰিম জাগাতে আমি অসুবিধাবিলাকক আলাপ আলোচনা কৰি সমস্যাবিলাকৰ সমাধান কৰিব লাগে বুলি আমি সিদ্ধান্ত লৈছো Halapu West Karbi Anglong District Longdara Pita Jakong Long Pami Kalilang Bonta Laswaning Kanang Bong West Karbi Anglong District Arlo Surihini Rapharupli Grade 3 Lapen Grade 4 Chokomar Anghoy Kipek Ponjia Phansi Karbi Anglong Autonomous Council Ahin Ben Chisik Pontangno Anparta Phuloni Manja Dolamara Daithor Lapen Samilang Sophanta Town Committee Dengpon Lopusi CM Tuliram Ronghang Pangdakpon যে কাউন্সিল আমার লাগে 62 ডিস্ট্রিক্ট লাগে 62 অটোনমাস ডিস্ট্রিক্ট লাগে সেইটো প্রথম খুজা বা প্রথম দাবিদার সেইটো কাৰ্বি আদৰবাৰ জৰিয়তে তেখেতৰ কেন্দ্ৰ চৰকাৰ আৰু ৰাজ্য চৰকাৰ ডিমান্ড কৰিছে News report Diganta Teron Pen Sarjip Kathar Karbi Anglong Live Karbi Anglong Pen Nongnam Kache Thangklong scriptwriter, lyrics, composer, producer, Karlitang Basanta Das, Alangli Reng Edahot, Jangreng Po Alamarjan Atomoke Toktekang Angthun, Non Puthot Archim Production Ahin Pen Kabonda Pontu. Karlitang Basanta Das Alangli Pirthe Dotegahot, Jangreng Po Alamarjan Atomoke Toktekang Angthun, Non Puthot Denarong Archim Production Ahin Pen, Jangreng Po Alamarjan Kecheng Si Kangthilang So Alang Sunalong Si, Mohor Kene Pangcheng Pono. Nomati Constituency Tourism Chairman Bikram Teron Pensi Bangso Alamarjan Thang ke Benki Phan Ave Pin Pen Mesen Pen Radathing No ke Bandong Japan Arna Mahirjumi Hang Ponsi Ingpudunu Jangreng Ilitum Karbi Anglong Bangakhe Pen Nangati Padugdun Lamarjan Alirik Ketok Teknaya Bangpu Karbi Akhe Apurkimu Kangthum Dam Mate Alang ke Charlie Pen Ketok ke Paklang Ponteng Abangpu Bangakhe alang liga Karlitang Basanta Das Nomati Constituency Tourism Chairman Bikram Teron Pensi Bangso Alamarjan Thang ke Benki Phan Ave Pin Pen Mesen Pen Radathing No ke Bandong Japan Arna Mahirjumi Hang Ponsi Ingpudunu Bangso Lamarjana Longka Chiparjan Ji Abangpu Bangpi Atumke Surjo Hanse Dhon Ingti Lapen Serlibon Bepi Henno Producer Chintu Kropi Choreographer Bornalikram Sapi Lapen Direction ke Bindu Terangpi Atum Henno Halapu Archim Production Atumke Bikram Kiling Surjo Hanse Lapen Bibhu Teron Atum Henno
Bangso alamarjan ang tonpen longkumar rong farsi mohor nepon pung. Nasi so lamarjan ke ini ke arti olo ke bondai buke lockdown dite ingkude lobite film bang full fledged shooting ko ke patang jet pola lagi morning onaman na ke release long ko. I'm the choreographer and the director of this video album, but it is supposed to be a movie. The movie is coming soon. It will be shoot after the lockdown. We are going to shoot this movie in our neighboring states and all. Okay. Our team production anin pen jangreng ko alamarjan akan tim murat kitchen iklo. Adim lage dak kan silang sualo. Lapen kitchen kike ni tumdun na pansi shot ke en kan kenji kini ke dun pen kitchen kon ikpo. Ladak kan silang sualo Sengbe amira lunjir pensi mohor kene panceng konko. Denarong pen Bikram Teron Karbiang Long Lai. Kedamtang bo signify inquiry hini ani Kheroni Press Club ke chengsi mai phubarim Kuhiram Teron arong kachawajoi apothak Kheroni Press Club and Kheroni Sangbadik Sangstha atum kachikimopon. Asamia Protidina Perangki Barimate, Kheroni Press Club ke chengsi mai phubarim Kuhiram Teron arong kachawajoi Abirta Kangdampen Kheroni Press Club lapen Kheroni Sangbadik Sangstha abang phuatum aningrun hubhaban nangmanlo. Bangso pothak asong atum chingrum si Karlitang Kuhiram Teron akarjong chomrong me chomrong soalong me senpen kirap dunlong japan arna mathengno hirjome hangpisi milur ke kai kardom kardi lapen mir ipuvet pen pusitami kachikimo asai dengpono. Karlitang Kuhiram Teron alang libang potrok ariso atum pen chilangsi Kheroni Press Club amahang pathek tekang abang phulo. Sitami alangli ajarding kluya porpen hambi along arlong keso pangjinang no. Bonta alangli pressure stroke pensi arong kachawai pusi ahema soratum pachini. News Desk Report Karbiang Long Live. Pini Adap Abirta ke lapon sekang toniklo domi thakmi kardom.